DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 5:05 nin pagkahapon. Marhay na hapon sa Indogabo sa buya pong mga paraan tabay, minapaabot na naman kami nin pagrespeto sa lambang miyembro kan familia. Sa pangaran po ka na PBN Broadcasting Network Incorporated Radio Station DZGB-AM, ini po ang special emergency broadcast kang DZGB-AM in relasyon po ka ining Typhoon Bising. Abril 18, Domingo, taon 2021. Gabos po kami naglalaob na padago sa satuyang panarig sa mahal na Diyos, pagadji asin ang pagpreparar, pag-utob kan sa tuyang mga obligasyon, pagsunod sa mga reglamentos. Tanganing makalikay kita sa peligro. Sagkod kitang alas 7 nin pagkabanggi, the continuing broadcast po, ngunya na pagkahapon na sundo dyan na matangang banggi, kang DZGB-AM. Katuwang ko dyan sa luwas, news team nakaredy po yan anytime kung igwa na po nin mga mayor na pangyayari. Nakataltag po yan, Premier Distrito si Compadring Jomar Bien, Segundo Distrito si Pading Al Armario, katuwang si Ans Galero, Renz Luna, asin si Luens Barcena. Sa 3rd District, yaon ba naman si Compadring Jimmy Nasalita, sa Manibela si Henry Boy Mata. Technical control ang kapartner ko ngunyan si Bunjing Tanay. Yaon man sa IT si Arven Laad. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Na numero ko tabi sa cellphone kung gusto nindong magpaabot man in mga queries asin impormasyon dyan sa indong lugar. Sa mga Globe subscribers, 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. And then sa Smart, 0961-759-0888. That's 0961-759-0888. Sa Facebook and Messenger, hanapon lang nindo ang sa kuyang official Facebook page man tabi, Pio Fernandez. Yan. Pagkatapos sa Messenger, iyo man ang account ko. And marahay na hapon dyan sa gabos na paraan tabay. Hali digdi sa Pilipinas, marahay na hapon sa gabos man na nakalagon sa samuyang official Facebook page ang DZGB News Online. DZGB News Online. Tabi, hali digdi sa Pilipinas, marhay na hapon. Pwede man kamo dyan sa chat box tabi, kang DZGB News Online, magpaabot po nin mga informasyones. And pakishare na lang po, pakishare tanganing dakol po sa tuyang maserbihan worldwide. Pakishare kan sa mo yung broadcast sa Facebook DZGB News Online. Tanganing mainformaran ta so mga manlain-lain na kapartidaryos niya to na nasa iba-ibang lugar kan kinaaban, matawan ta sindanin peace of mind asin nagakanigong informasyon. Sige. Yan, standby muna tabi units. We'll try to get in touch with Pag-asa. Inutunta na ini. Kung mapaundrahan na kita,
Usually po tabi baga pag-arog ka ini na dai pa masyadong harayo pag alas 5, tibaad kon bako pa available sa tuyang mga pag-iriba sa pag-asa nag susumada pa iyan kan kamugtakan kan panahon. Anyway, we will try to get in touch. Tibaad lamang pwede na. Yan. Pag-asa Legazpi. Kundai, babasahon ta po. So official man na release hali sa inda na ipinadara sa tuyang Viber account. Ang aming maisihan officialmente hali dyan sa pag-asa. Nagri-ring po ang numero kan pag-asa. Iyan sa nata, tibaad kon na pwede pa na mag-akomodar. Hello, pag-asa. Good afternoon po. Yes po, sir. Good afternoon po. Good afternoon. Si Pio Fernandez po, kan DCGB Yes, po. Legazpi. Opo. Daniel Mago po, sir. Ay, Sir Reniel, maray na hapon. We're on air na po sa samuyang emergency broadcast. Makikisuyo po kan latest bulletin. Madangog po kami. Then mag-uro istorya kita kan kamugtakan kan panahon, Sir Reniel. Okay po, sir. Sige po. Sige, mga tugang, nasa linya po ang pag-asa Legazpi, pag-iriba ta dyan, si Sir Reniel Mago. Sir Reniel, good afternoon. Please go ahead na tabi. Okay, good afternoon din po sa inyo, Sir Pio Fernandez, at sa gabos po nating mga taga-subaybay, taga-panood, taga-pakinig ng programa sa Radyo DCGB. Para sa update, magtakan nga po ng ating panahon, para lalong-lalo na patungkol nga po sa ating bagyo ngayon na si Bagyong Bising. So ngayong alas 5 po ng pagkahapon, ngayon na Domingo, April 18, 2021, nagpaluwas po muli tayo ng panibagong Severe Weather Bulletin number 9 kay Typhoon Bising. So si Bagyong Bising na po, tulad ng ating inaasahan, ay sa unti-unti na nga pong humihina yung kanyang kusugan duros, gradually, unti-unti. So habang kumikilos pa west-northwest at dyan nga po yan sa bahagi ng karagatan ng Philippine Sea sa may Pacific Ocean, kung saan ang ating bagyo ngayon ay nasa silangan na ng Catanduanes. So as of 4 p.m. po na location ng sentro o mata ng bagyong Typhoon Bising, gamit yung ating available data using our radar dyan sa may Giwan Eastern Samar, hindi nga po ay nasa 290 km east of Verac, Catanduanes. So 290 east of Verac, Catanduanes. Coordinates 13.5 north, 126.9 degrees east. So distance po niyan sa Legazpi, umaabot na po yan ng 345 km east of Legazpi City, Albay. And then moving nga po yan, or direction po niyan, padagas na naghihiro pa west-northwest at sa Ricas naman na 15 km per hour. So taglay pa rin po nito ang Kusog Canduros naman, naabot na nga po ng bagyang nagluya ng ang kanyang kusog, kung kaya ito ngayon ay ganap na lamang na 205 km per hour harani sa sentro kan bagyo, at may pagbugso naman na 250 km per hour. So tulad po ng aking mga nabanggit kanina, umaga at pagkaugto na ito nga, pagsapit nito bandang hapon ay unti-unti naman pong maluya yung kanyang Kusog Canduros, at ganoon din naman babagal naman yung kanyang yung speed. Kung kaya sa ngunyan, yung ating nung nakaaging oras, kaninang umaga at ugto na ng 215, yun na po halos yung pinaka-peak intensity ng bagyong ito. At kumbaga yung possibility ng super typhoon sa ngayon is mababa na po kasi unti-unti na itong bababa ang kanyang Kusog Canduros. So ngayon nasa 205 km per hour na lamang po. At ang ating pong forecast position pa rin, kasi sa ating mga pinaluwas na forecast tracking ng Bagyong Bising, narito na po yung kanyang forecast position. Halos ganun pa rin po. Nakikita namin na mantenido po na sa dagat pa rin dadaan yung ating bagyo, yung sentro o mata ng bagyo sa karagatang Pasipiko, at yung ating landfall scenario nga po ay halos lumiliit na o bumaba na ng lalo ang tsansa na tumama pa ito sa anumang bahagi ng Bicol region sa ngayon at maging sa bahagi ng Pilipinas sa bandang Luzon area. At piglalaman po natin na by the next 24 hours, so meaning tomorrow afternoon, ini nga po ay nasa 555 km east of Infanta, Quezon. And then by the next 48 hours,
Tuesday afternoon, nasa 500 kilometer east of Kasiguran, Aurora. And Wednesday afternoon, nasa 495 kilometer east of Apari, Cagayan. And then by Thursday afternoon, nasa 490 kilometer east of Basco, Batanes. And Friday afternoon, nasa 945 kilometer east-northeast of Itbayat, Batanes. So, kung mapapansin po natin yung aking mga binanggit na lugar at distance po nito dun sa lugar mula dun sa Baguio, halos nasa almost 500 kilometer east of landmass natin sa Pilipinas. So meaning 500 kilometer ang layo ng Baguio na nasa karagatan dun sa landmass natin sa Luzon. So ibig sabihin, yung chance ng paglandfall is lalo na nga pong bababa na ang chance na maglandfall pa ito sa anumang bahagi ng Pilipinas sa ngayon, base sa ating datos ngayon. At kasalukuyan nga po nakataas na pa rin ang babala. So napapansin po natin dito sa aking papalabas na babasahin natin ng weather bulletin na halos mantenido sa signal number 2 yung Catanduanes, Northern Samar, Eastern Samar, and Samar. At samantala, mantenido rin sa signal number 1 naman yung mga naunang probinsya natin dito sa Bicol na nakataas ng signal number 1. Yan nga po ang eastern portion ng Cam Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Masbate, Burias Island, and Ticao Island. And then sa Biliran, Leyte, Southern Leyte, Northern Cebu, Bantayan and Camotes Island, Dinagat Island, Siargao Island, and Bukas Grande Island. So, ibig sabihin po nito, so mapapansin natin na ito na yung pinakang signal talaga ng Bicol Region. Kumbaga, itong kasi halos nasa tapat na tayo ng Bicol Region, ng Albay, nasa 345 at ito na hanggang signal number 1 na lang yung ating inaasahan na signal dito sa probinsya ng Albay. At yung ating naman Catanduanes, mantenido hanggang signal number 2. And then, yun nga po, experience na po natin na kanina may mga na-experience na rin naman tayo mga pag-ulan sa ating sa area ng Bicol Region. At kung kaya't ngayong hapon, ngayong gabi, hanggang bukas po, araw ng Lunes, may experience po natin yung epekto ng bagyong si Bising. Kung kaya't yung mga katamtaman hanggang sa malakas at pamisan-misan ay mas malakas na pag-ulan, ay atin po may mamamatian digdi po sa tuyas sa Bicol Region at maging digdi po sa probinsya ng Albay ngayong gabi hanggang po sa araw ng bukas. At inaasahan po natin na yung mga pag-ulan na yan ay pwede po magdulot po yan ng mga pagbaha, flooding, or ganoon din naman mga landslide ay posible po natin ma-experience yan. At pagdating din po sa ating karagatan ay matataas nga po ang ating pag-alon sa ating karagatan. Ang ating wave height aabot po ng sa seaboard ng Bicol Region, 2.5 to 12 meters ang ating wave height. Kung kaya't peligroso nga po ang ating mga coastal waters natin, posibleng may yung storm surge po natin ay ating ma-experience sa coastales po natin dito sa Bicol Region, lalo dyan sa nasa eastern seaboard. And then, yun po ito, yung ating itong mga pag-ulan na ito sa ngayon, ito na halos yung ating dapat paghandaan sa hanggang sa araw po ng bukas. Dahil sa mamaya naman pong gabi, hanggang sa araw ng bukas, unti-unti na po mapa-northward ang direksyon ng bagyo at dahil po doon, ibig sabihin, unti-unting lalayo yan mula bukas, papalayo na po sa atin sa area ng Bicol Region. Although po sa araw po ng bukas, may mga pag-ulan na lang halos sa atin, sa daytime ng Lunes ay yung bandang Camarines provinces and Catanduanes, especially dyan sa may Partido District na bahagi ng Camsur at Camarines Norte and Catanduanes habang papalayo po ito. At dito naman sa southern part ng Bicol, ang Masbate, Sorsogon and Albay is magiging cloudy na lang kita with scattered rain showers ang ating posibleng ma-experiencehan. Pero yung mga pag-ulan ng ngayong magdamag ay halos hindi naman na natin masyado ma-experience yan sa araw po ng bukas na daytime dito po sa Bicol Region ay sa Albay Province at karatatayan ng probinsya. So yan po muna ang update natin halili sa Pag-asa Southern Luzon, Legazpi City. Reniel Mago nag-uulan. Sir Reniel Tabe, si Pio po, Yes, kandi po. si Jibo po. Sir, ibababa ko muna ang cellphone, maubos sa kuyang call Then, maridial girar ko. Kindly accommodate po, Tabe, Yes, Tangan hindi kita maputol sa pag-uro istorya. Sige. Ibababa ko na ang linya ni Sir Reniel na Mago. Then, apudan ta na giraray. Nganing day kita mabitin sa satuyang pag-uro istorya. Pinatapos na muna si Reniel sa synopsis kan kamugtakan kan panahon ining bagyo si Bising. Yan. Aha, sige. Yan na, Sir Reniel.
Okay, sige po sir. Opo, opo. Pio. Di nagkapirang puntos iinuton tamo na tabi Sir Reniel nagluya na so puwersa ni Bising. Bagya kung nagluya na. So, kumbaga, yun nga, from 215, 205. At yung 215 po natin kaninang tanghali at umaga, yun na po yung pinakang peak intensity ng bagyong ito. Opo, di inabot na niya so pinakamakusog na puwersa ngunyan diit-diit nang nagluluya. Yes po. Ang saya na sa ng puwersa ngunyan 205 to 250 kilometers na gustiness. Apo, apo. Okay, now kung mo nagluya na, anong mga lugar sa Bicol lang Bicol ang may typhoon signal tabi? So, bahagyang nagluya ang kanyang kusog ngunyan from 215 to 205. But still, typhoon category pa rin po at malakas pa rin po ito. At pero good news na lamang po natin is nasa dagat nga po ang bagyo at nasa dagat din yung malalakas na hangin. Nasa dagat din nakatapat yung mas malalakas na pag-ulan. Pero ganun pa man, dahil sa malawak nga po ang ating bagyo, ang ating sirkulasyon at diametro, at ganoon din naman malakas ang bagyo. Kung kahit tayo ay malayo ang distance, is abot pa rin tayo ng mga bugso ng hangin na posibleng dito nga sa signal number 2, ang Catanduanes po, signal number 2 is makakamati po sinda ng 61 to 120 km per hour na kusog ng duros po. So signal number 2 po yun. Then, signal number 1 naman po sa The rest. natatandang bahagi ng signal number 1 naman, signal number 1 sa natatandang bahagi ng Bicol Region kung saan yan po yung probinsya ng Albay, Sorsogon, Camarines Sur, Masbate, kasama na po yung Burias and Ticao Island, and then yung eastern portion ng Cam Norte po. Signal number 1, ibig sabihin po 30 to 60 km per hour po na kusog kanduros ang mamamatian po natin digdi sa Albay at sa ating mga nabanggit na probinsya na bahagi ng Bicol Region. So, base po sa ating lokasyon ng bagyong ito at sa pwersa ng bagyo, masasabi natin na mantenido na sa signal number 1 itong mga nabanggit kong probinsya, mantang mantenido sa signal number 2 itong ating probinsya naman ng Catanduanes. Opo. Now, di yun na po kasubagong alas 4 nin hapon, so sentro kan bagyo is 290 kilometers east of Virac. Virac, Catanduanes. So, gura no 13.5. Opo, 13.5 north, 126.9 east. Gura no kadakula ining bagyo tabi Sir Reniel? Ito po ang ating bagyo, nasa around na po ito. Kasi pabago-bago po ang ating dahil gumagalaw naman po yan. So sa ngayon, yung ating kasi 600 to 800 yung ating diametro. So almost nasa ganun po tayo na diametro nito bagyo, yung lawak nito, yung mga compact area, concentrated area ng bagyo. So ang kadakulaan niya, minaabot ng maximum na 800 kilometers. Opo, opo. Okay. Kung ang maximum niya is 800, ang kabangaan niya is 400. Yung rate, so kabangaan po? Okay. Now, kung 400 siya, sangon niya na alas 4 nin hapon, ang pinakaharani sa Matakan Bagyo is Virac 290. Di nasa laog ngunyan kan Bagyo ang Virac Catanduanes. Opo, yung sa outer rain band po ng Bagyo, naandun po, laog po ang Virac Catanduanes. Laog taan kabanga kan ang sabi ang kadakulaan 400 di ba? Oo. Kadakulaan. Kasi gumagalaw naman moving. Moving. Oo. So 400 ang kabanga niya di an Virac nasa laog siya kan kuan. Yung nasa outer rain band. Ng Bagyo, na circulation ng Bagyo. Opo. Nasa outer rain bands kan Bagyo ining Virac. And yung yung Albay naman Legazpi mas medyo horaryo. Horaryo siya sa Matakan Bagyo 345. Gusto ko sabihin luwas na luwas kita sa diametro kan Bagyo o sa lawas kan Bagyo. Yun. Okay, pero ang distansya kan Legazpi sa bako sa mata kundi sa gilid sa lawas kan Bagyo. Pero ang distansya tatabi Sir Reniel. Mga sa approximation niya to diyan. Almost 150 kilometer pa tayo doon sa sa ng kanyang outer rain band. Yan. May distance difference pa. Yun. So, radius. ang Legazpi is
150 kilometers kung ang pagsukol tama poon duman sa luwas sa gilid na teritoryo kan bagyo. Yan, bakong sa mata. Yun, okay. So, huraharayo kita. So, ngunyan katanduanes ang talagang medyo nakarani-ranining diit sa bagyo. Ano po? Now, Sir Reniel, ano ang direksyon niya tabi? Sa ngunyan po, ang ating movement is west-northwest ang ating direction at sa bilis na 15 km per hour. Opo. Sa direksyon na yan, kung mamantinir, as in sa speed, may pinagasabi ka kasubago na talagang dagat ang direksyon na hababa na ansan sana magtama pan kabilugan kang lawas sa ano man na parte kan daga kang Pilipinas. Dati po sa atin, kasi at siya na pagkabanggi rin po, isa nahiling po natin na ang bagyong ito isa unti-unti kikilos naman po siya pa northwest and pa northward. Yan. Northward ang ating direction. So, yung po pag na ganun po, ibig sabihin unti-unting pag ganun ang direksyon, hindi na yung landmass ng Pilipinas yung kanyang possible tumbukin, kundi dagat lang. Yan. Ngunya nabanggian mapuon tabi. Opo. Ngayon na pag midnight na natin. Opo, kung naghiling sinda sa mapa, so mga paraan tabay ta, dyan nabanggi, matipay na siya, patuo, padagat na. Away from the landmass kan Pilipinas. Away from the landmass. So that's good news. That's good news. Ano? Oho. Now, suura na dara ka ini, Sir Reniel, kumusta tabi ang uran ka ini? Okay, yun pa rin po ang ating na-forecast ng mga pag-ulan, moderate to heavy with at times intense rainfall. Ang mamamatian natin dito sa Bicol region. Actually, ang bahagi ng Bicol ng Catanduanes is makaka-experience na po sila ng ganyan na mga pag-ulan. Although dito sa Tuyas, sa Albay, mga moderate to at times heavy rains, yung po mga namamatian ng ating mga ilang bayan-bayan dito, lalo dyan sa may First District, and Rapu-Rapu naka-experience na po sila dyan. Ganun din naman sa Sorsogon. And then dun sa atin sa probinsya nga po ng Catanduanes, actually base sa nakaka-experience na po sila ng moderate to heavy with at times intense rainfall. At sa mga masunod na oras po, halos ma-experience na po nila yung ganun, yung heavy to intense. Kasi nakita namin dito sa satellite data natin, images na yung concentrated rainfall nga po namin sinasabi na kung saan yaon duman yung mga makusog na paros at dakol ng mga pag-uran is tatamang sa mga masunod na oras ngunya nabanggi sa probinsya ng Catanduanes. Iyon. So, concentrated rainfall, so mga makukusog na uran, mamamatean, ngunya nabanggi sa Catanduanes. Iyo po. Iyan, sa Catanduanes. So, iyon na ini, moderate and then to heavy to at times intense sa Catanduanes. Opo. Sa Albay naman, moderate to at times heavy lang. Ano? Opo, sa ngunyan. Pero may pagkakataon rin po paminsan-minsan, makaka-experience tayo ng mga intense rainfall din. Di natin nalis yung possibility na yan. Na may mga oras din na maka-experience din o tatamaan din ng ganong kalakas ang kadami ng ulan ang probinsya ng Albay, Sorsogon at maging ng Masbate at Camarines Sur. Opo. Now, ano ang pig-expecta na stormy weather? Anong oras digdi sa Albay, Buda sa Catanduanes? Anong oras and mga pirang oras ang durasyon kayan tabi? Actually, ngayon na pagkabanggi nga po, hanggang expected po natin yan na ngayon na magdamag. May mga pag-uran nga po tayo na yan. At pigalaw man na po natin na yung ganyang pag-ulan ay sa paumaga na halos natin mawawala dito sa may probinsya ng Albay. Yan. At pero doon sa may Catanduanes, mantenido sindang yaang doon sa may Harani at nasa northern part din sila ng Bicol, kung kahit hanggang bukas pa po mamatayan sa probinsya ng Catanduanes ng ganun din naman ng Kamsur and Camarines Norte. Pero may mga pagkakataon pa rin kahit paano bumabalik din at tumatama dito sa Albay kahit sa araw ng bukas ng Monday yung mga ganung pag-ulan. Although yung hangin maluyan ng yung paghangin dito sa Albay and then Sorsogon. Pero pag-ulan po, yan man giraray pa yung epekto pa rin ng moderate to at times heavy rain sa probinsya ng Albay. Okay, so we just prepare for ining moderate sa Albay is concerned, moderate to at times heavy, at times
intense. Pero sa Catanduanes, puon ko niya nabanggi, sundo pa yan sa aga sagkod sa agang mag-udto, yun, moderate, intense, to, heavy, up to paminsan, intense man tabi, Sir Reniel. Ano po? Hello? Yeah. Naglulubog ang signal eh. Hello, Sir Reniel? Expected pa po hanggang bukas pa. Yan. Sige. Hanggang bukas pa po. Halos Okay. daytime pa bukas, ayaw pa, manggirara yung mga pag-ulan. Kasi kung ang bagyo po natin sa araw kan bukas is halos nasa lagpas na nga po sa Tuya, sa area ng Bicol Region, halos nasa east of Aurora na siya. Pero yung southwest portion ng bagyo na may mga pag-uran din ay tatama pa rin po sa Bicol Region kahit sa araw po ng bukas. Yan. So maski nga nagrayo na pala sa bagyo sa aga, so likodan na porsyon kan bagyo na tama. may mga darang uran, sasawisawan pa kita tabi, Sir Reniel. Ano po? Yun, tama po sir yun. Yun po. Masasawi-sawan pa rin po ng isip. Aha. Okay. Sige tabi, Sir Reniel. Thank you so much tabi sa impormasyon sin oras, and from time to time, yaon pan DCGB handang mag-coordinate po sa inyo and magpaabot man ng impormasyon sa publiko tabi, Sir Reniel. Naman kayo po ay welcome dito sa amin. Anytime na makatawag kayo at makakonekta sa amin, may bibigay po natin ang impormasyon. Magandang hapon po. Magandang hapon. Mabuhay kayo dyan. Keep safe po sa buong mga taga Pag-asa Legazpi. Thank you so much mga tugang si Sir Reniel Mago sa tuyang nakahurong niya na pagkahapon sa emergency broadcast po kang DZGB. Taod-taod tatawan ta yaning rundown an report, analysis kan Pag-asa Legazpi na ipinagpaabot sa tuya ni Sir Reniel Mago. Salamat sa mahal na Diyos. Ta Subagyo, dai na nagkusog, imbes diit na po na nagluya. Salamat, pangadji pa kitang padagos, sabi ha. Duwang mayor na punto, Subagyo, dai na kuminusog pa. Ikadua, hababaon ng marayan tsansa na tumama ang kabilugan kan bagyo sa inman na parte kan lugar nin Pilipinas as of now. Tabi ano? Pero nasa medyo gilid-gilid kan teritoryo ang Catanduanes, Budaan, Albay, sa gilid-gilid na teritoryo sa lawas kan bagyo na po. Pero sa kabilugan, dahil na po nin tsansang talagang mag-direct iyan na tumama pati so Tahaw, sumata sentro kan bagyo, digdi po sa Kabikulan. Salamat amang Diyos, tabi. Salamat amang Diyos. Taon-taon, bibiltadahan tayan. Meantime, diyan kita po sa lugar kan sa muyang news manager sa sayang responsibility. Alas 5:33 nin pagkahapon, the DCGB continuing emergency broadcast. Nasa linya ang samuyang news manager. Thanks for waiting, NMR. Marahin hapon. Location, please go ahead. Marahin hapon na ting. Kumusta na ko dyan? Roger, you're coming in 5x5. Please go ahead. Roger, location ko niya ako sa Disaster Training Center sa Santo Domingo. And nakapagkot na si Mayor June sa mga coastal areas para tawaning abiso ang mga kababayan nato, most especially mga punong barangay, para mas lalong mapagandahan din ining baabot na marawag na panahon. Siguro, kung sa si Mayor June, itaw ko sa imo si Mayor June, para sa mga dagdag sa mga bintahe, tapi para sa mga kababayan. June, si Pio Salit. Sir Pio, maray na hapon. Ako yung idolo, sir. Good afternoon po. Yes, marahin hapon, Sir Mayor June. Thanks for accommodating us. Mayor June, primero tabi, anong mga lugar po, mga residentes kan mga anong lugar, ang pinag-evacuate niya to, as in anong peligro ang piglilikayan tabi ninda? Go ahead po. Mayor June, naputol. NMR, naputol yung transmission niya to, diyan ka sa tuyang VHF, ano? Go ahead, Sir June. Hello, sir. First po, ang evacuatability sa mga possible pong barangays na that are prone sa mga flash floods. Particularly po mga coastal no? Buhatan, Alimsog, and Salvacion, including some of the areas po kang uplands, and some areas po kang Lidong and San Isidro,
just to be sure, sir, no? And we are, of course, anticipating baga po na heavy rains, and we are hopeful po na gabos pong arani po sa mga landslides, may ligas pa. And part, sir, kan Salvacion, kalayo kayong Salvacion, medyo bigla pa monitor ko because ini talaga, sir, ang number one na minabigay tulos. And ako lang ini, sir, delikado sa mga residente, delikado rin po, sir, sa nag-aaragi. So, we are doing our very best, and we have already informed both barangay captains to man the area, tangani pong wala pong madiskwido. Roger, well taken, Sir Mayor June, ano? So, bale, kung tama ang pag-iintindi ta po, mga residentes na nasa peligro kan landslide and sa storm surge tabi, igwa kitang pa-evacuar tabi, Mayor June, over? Yes, sir. Actually, sa ano naman, sir, sa possible, sir, na sa storm surge, particularly, sir, yung barangay kang Alinsog, Buhatan, Salvacion, and other parts, sir, kang around na rin po, sir, na barangay sa coastal. Even ang Kalayukay, sir, pagpa-check ko rin talaga. At the same time, sir, ini, sir, na mga barangay na arani talaga sa dagat. Aramtaman baga, sir, na takul po akong barangay na arani po sa dagat, na talagang pigamang nota talaga na sana po, and of course we are praying talaga, sir, na di na po magkusog. And as per figure nga ni po nga that was submitted to me, Sir Pio, medyo po talagang medyo nag-extend kita kan sa tuyang evacuation, at ito nga ni pong at the same time advisory po ni Dr. Cedric Casabongaga na talagang mag-iwas kita po, anticipate na po ang medyo extraordinary pong uran na mas maraming pong preparado. Over. Roger, copy. Yung sa Kwantabi, Sir Mayor June, yung sa Lahar, igwa kita man na pinag-evacuar na mga residentes, over? Yes, Sir Pio. Actually, kaya nga kami dito na Sir Mar sa kanto kang munisipyo. Halos, sir, balik-balik na, sir, ang vehicle kang Barangay Lidong, Barangay Fidel, asin po nagkapira pong vehicle po ang munisipyo. Sa pigilikas na po ini mga dati na pong pigilikas na dahil po supir na po kini po mga deposits ng Lahar na talagang dapat na pong iiwasan nita. Actually po, Sir Pio, hindi po kami takot. Pag talagang nakula pong deposit kayo po talaga, talagang di bagsak talaga po dito sa part ng San Isidro, Fidel, and Lidong po. Ay, Roger, ano? Now, any idea, rough estimate, tabi Sir Mayor June, pirang personas sa tuya ng nai-evacuar tabi, considered na itong sugabos na mga threats na nakapalaman duman sa advisory po kan Kapitolyo, over? Yes, sir. Actually, Hello, break, Sir Mayor June. Chapi, yes, sir. As of now, sir, I'm going, sir, ang figures pa, no? Probably, actually, sabi ko nga ni, biglang po nagpalit ini, nagulat nga ako some of the population areas talaga po na medyo binilang ko talaga sa mga evacuee. So, actually, sir, ang estimate sa akin is the same, halos the same po ini kang Typhoon Rolly, no? Nagtalaga na ni Guro Gabos. Actually nga ni Sir Pio, medyo nakikita ko, just like Barangay San Juan. As of now po, we already have 197 evacuees po, no? And actually, this is a population barangay. So, siguro, sir, just to be sure, later, sir, we'll feed you the information kasi medyo extraordinary po sa evacuation mingon yan. I don't know what happened. That's why po may order ako just now na ikutan Gararay po just to get the exact amount po, exact number po kang sa tuya po mga evacuees, just to be sure po. Ay, Roger, Mayor, quote-unquote, why extraordinary? Kindly qualify. Please go ahead po. Yes, sir. Kasi so dati po, sir, na day talaga naglilikas. Naglikas na po ko niyan. I don't know, sir, if epekto po ini kang na-experience na po kay Typhoon Rolly na talagang single na po nag-ginot. Actually, the deadline was around 3 p.m. As early as before lunchtime po, naglilikas na ini. And ini po, Sir Pio, these are residents po that are residing sa sa poblasyon. Bako ini po sa coastal, bako ini sa Aklan. Medyo talagang, actually medyo napuzzle ako. Naglikas po ini Sir Pio sa mga private houses. So,
counted na po yan, tabi Sir Pio. Iyon, oho. Pero sa sarong banda kan istorya, magayon na yan ta at least yaon so paghinguhan na kantawo na sinda mismo gustong maging safe tabi dai paso kalamidad over. Yes, Sir Pio. Actually, magayon po yan na actions po and nagluluwas na ni Sir Pio, proactive na po ang mga satuyang residentes. And knowing Santo Domingo po, Sir Pio, we are known to for preparedness sa satuya pong mga disaster. So, this is a good sign that day na po kayo po talaga magpara-reminder po mismong nagsasadiri na po silang pag-evacuate po. And then I also would like to thank ini po nagburukas na sindang pintuan na mga marahay po ang arong na talagang that can withstand the possible storm. Of course, I would like to remind Tabi Sir Pio Gabos, no, na sa satuya mamagaray po na basic protocols po kang pag-abot po sa COVID. Iyan, opo. Yung ani ko ta naman yan, Mayor, no, so sa COVID, nasa complex disaster kita ngunyan. Now, ining mga evacuees mo palan, the way nasabutan ko, bako sana sa mga evacuation centers sindang designated nagpasiriring, kundi pati sa indang mga namumuyahan man na lugar na safe, kapartidaryos, kamidbid, na mga lugar, apwera kan evacuation centers tabi Mayor June? Yes, Sir Pio. Again, sabi ko nga niyo, mag-inom pong ugali ni nabigigibo po ang Banwang kan Santo Domingo na talaga nagbubukas na kasi daw mga pintuan sa satuya po mga kaimanwa. And of course, I would like to thank also the Father Mix for opening up the church. And of course, sa mga eskwelahan, kaurong ko kasi kanina po sa mga teachers, because of COVID po, Sir Pio, we have to extend the capacity of all evacuation centers na di mo po sila talaga pwede magsurusuan. So, magayon po so pag-action po kan sa tuyang mga partners pag-abot po sa pag-arukining disaster time po, talagang sinda po nag-action man. And knowing Santo Domingo sa pag-abot po sa disaster, halos po gabos na tao din nagtatrabangan. Roger Copia. Mayor, gura ka preparado logistically as in manpower ang satuyang munisipyo considering the fact na extraordinary ang mga nag-evacuar ngunyan, nagdakol ang satuyang mga siserbihan. Are we capable tabi? Kayang-kaya? Yes, Sir Pio, we are more than capable po. And siguro, one thing lang sa pagyong init, start up pa lang po kang taon and medyo po dakula pang budget. We are more than capable. Kung ano po mga pangangay po ang kasatuya po mga residentes, mga kaimanwa po, we are more than capable to respond sa mga tinda pong pangangaipuhan. So, talagang pighahagat ko lang talaga na talaga po magsunod kita sa gabos pong piga pautog ni tangani pong, again, mautog sa po to ray to zero casualty tanga wala po ka na madespido. Ang lokal na gobyerno po, again, will respond po sa gabos pong pangangaipuhan sa tubong mga kaimanwa. Opo, Mayor, last to na lang po, kumusta na sa scale na 1 to 10 ang sa tuyang pag-evacuate dyan tabi sa inan inabot? Go ahead. Yes, sir. I would say, Sir Pio, mga 8 na lang. Paso 2%, pigiling ko sa pagkaon na sa next magkabanggi. Paso kaon ni Sir Marta. Actually, we already also prepared dinner for our evacuees sponsored by the LGU po. Talagang pinalutuan ko na lang sinda. Nagmainit kitang tinola tabi Sir Pio tanganing pag malibot-libot po ang panahon magayon po magkaon kitinola. So I would say po na almost all in na kita tabi Sir Pio and the composite group of the Action Agad Response Center is already in place and we are just trying to monitor ang iba pa pong nagkadit pong movements ng satuya pong team and literally, sir, I'm here sa Ampangkang Action Agad Center na nakatukaw and nagaman po ka sa tuyang sitwasyon sa Banwang sa Santo Domingo. So, bago magdiklom, saray na ang gabos, well accomplished ang mission. Over. Yes, sir. Tama po yan. Again, talaga nakikiurong po ko sa mga kaimanwata, sa mga taga Santo Domingo na sana po, kung yun nabanggi, tarong lang kita, alagaan tang pamilyata, alagaan tang arong ka, tangani pong di pong mano. The local government of Santo Domingo will be on standby 24/7 lalo na po matapos po yung typhoon Bising.
Opo, may nadangog ko, Mayor, gari masiram. So ano ito? Tinola, sumasiram dyan? Yes po, gari, bata gari request po ni Sir Marta, gari mahilig niya sa tinola. Bag lamang makabot din iso sa baw. No problema, sir, medyo nakulinis, sir, na pinaluto ko. Mayor, salamat. Mabuhay ka mo dyan. Keep safe, tabi. Sir, thank you, Sir Pio, and hopefully, magilingan po kita, and salamat po for always being our partner po sa Panuangkas na Trimingo sa mga araw kining panahon. Di po kamo nagkukulang sa pag-antabay, asin po pag-share kang information na kayo po mi pong i-relay sa sabong mga kailangan. Salamat po, sir, and mabuhay po kamo. Thank you so much. God bless, Mayor. More? Okay, thank you very much, Mayor. Ping, Jackson Man himself, no? Yeah. Emergency Response Center, katabay ka. Together with Admin Mike, at saka si Sir Bernard, at saka boss, grupo. Marami sa nag-antabay, and para sa mga kababayan niya to, keep safe na lang. At naman sa paro. Sa inyo, boss, thank you. This is Mardula. Kain iba, salit sana. Pero tiyan, para sa Typhoon Disease, special coverage, initiative. Thank you so much, News Manager Mardela. Hali dyan sa Santo Domingo Operation Center mismo. Kasabay in flesh and in blood si Mayor June Aguas, the action man himself. Sige, igwa na lang kita nagkapirang minutos. Pira na lang ini. Halos 18 kaya pira na sana 19, halos 5:10, halos 12 minutos sana, poco mas o menos. Bago magabot ang alas 6 nin pagkabanggi, kapanter ko na si Compadre Nal Baldo. Yaon man si Bunjing Tanay, nagluluto na kan bagas, budadit na matimo-timo. Nagluluto na kan maluto. Pwede na yan, Bunjing, 4 na pidasong maharang-harang na noodles, 2 sardinas na pwede na yan. Solve na kita kan. Buhay na kita kan, Bunjing, sa laban. Sige, haramon ta. Ang location muna. Establish ang linya. All clear pa ding Nald. Renz Luna, location, good afternoon. Go ahead. Yes, sa maray na puntabi, Sir Pio, sinamaray na hapos to mga parantabay sa mga duganyatong mga bareta, maabot sa 840 mga passengers stranded ngunyan sa mga pantalan o pier digdi sa bilog na Kabikolan. Sa datos na pinaluwas kan Office of the Civil Defense na kung saan digdi sa probinsya ni Sorsogon, maabot sa 782 na mga pasaheros stranded ngunyan dyan sa Matnog Port, as hindi sa Isman, digdi sa Pilar Port. Sa probinsya ni Masbate, maabot sa 10 stranded na mga pasahero ngunyan dyan sa San Pascual, as in 32 man stranded dyan sa Kawayan sa Masbate. Ini na datos sa pinaluwas kan Office of the Civil Defense, kaso bagong alas 4:40 din pagkahapon, naigwan total na 840 total na mga pasahero sa stranded ngunyan sa mga ports digdi sa palibot kan rehiyon. Sigun man digdi sa indang datos, maabot sa 326 na mga pamilya ang ipinag-evacuar ngunyan na nasa may pinagmamatayan kitang maraot din panahon digdi sa Kabikolan, asin ang halos kadaklan digdi sa probinsya ng Camarines Sur, asin Sorsogon. Sa ngunyan, padagos ang monitoring kan Office of the Civil Defense sa kapos ng mga PDRMO, asin magin man ng mga MDRMO, kan mga kanya-kanyang mga lokal na gobyerno para i-monitor sa indang mga hirumagin man sa mga pinag-evacuar ng mga pamilya, lalo naman naharani sa mga landslide prone areas, flash floods prone areas, magin man yan sa iba pang mga areas na talagang delikado ngunyan pa ngayon na mamatayan kita na pag-uran. Renz, tabi, sa mga ini pamilyas o personas na ipinag-evacuar region-wide, pero ang datos dyan kang opisina kan Defensa Civil? 326 na pamilya, tabi, Sir Pio. 326. Roger. Inda ko sa natabi, kung sa inpa sa na inihali, baka diit pa ini, dahil pag nakasumitiro sa iba. Roger, dahil patabirig di Sir Pio kasabay su probinsya Catanduanes, magin man su Albay. Ini ang datos na pinaluwas kan Office of the Civil Defense, hali nang ini sa duwang probinsya, ining probinsya ng Camarines Sur asin Sorsogon. Yan, kaya daw, manipis ini. Ay, Roger. Sa Albay sana, suwabeng-suwabe na. Maabot na sa 300 mahigit.
Roger tabi Sir Pio. Province As wide. in, lalo naman dyan sa Catanduanes, wala pa so datos na pinaluwas kan Office of the Civil Defense. Pinagalat pagid na i-forward haliman dyan sa probinsya kan Catanduanes. Iyo taduman sa Catanduanes nagkaigwa na ning mandatory evacuation. Nag-order na si Gobernador Boboy Co as early as 12 noon. Roger. Okay, sige. So yan tabi Sir Pio, ang magdagdag na impormasyon di sa luwas live halilig di sa Office of the Civil Defense, Regional Office number 5, Rams Luna, DC Jubinos. Salamat, Renz. Sa dagdag na istorya, hali dyan sa Office of Civil Defense, Bicol. Unta-unta sa tuya yan na pag-uuro-istoryahan pa ang mga pangyari. Mientras tanto, duman kita sa area man ni Compadreng Jomar Bien sa 1st District. Establish natin ang linya ng maigi. Okay ang linya pa di, all clear. Sige. Compadreng Jomar, location, what's happening? Go ahead. Good afternoon. Salamat, Paday 1st District, Kasubag, antes magudtong kinauron na ang gabos na mga MDRRMO, CDRRMO dito sa 1st District. Asin amay managad na singdaan na nagpaka-iskusar kan pag-evacuar. So iba dahil pangani iso-order na evacuation, nag-evacuar na. Kinaulay ta, asin itong so pakikipag-ulay mo kay Mayor Jun Aguas Santo Domingo, argument kay ito, naging dalagan kan pagkikipag-ulay ko kay MDRRMO Mark Shapno sa Banuaan kan Bakakay sa pag-ulay ni MDRRMO Brian Berdin na kapag order man tulosing da bago pa magudto kan evacuation lalo na duman sa mga residente sa mga baybayon sa isla kan Kagraray maging digdi sa mainland. Human ang naging aksyon tulos ni MDRRMO Alvin Magdaong kan malilipot Kasubago. Maging ang tabako na igwaman na isla nakapag-antisipar man tulos sa pagi ni o CDRRMO Chairman o CDRRMO Officer Hugo Buen asing kinumpirmar man ini kan tagapagtaram niyang si Giel Mulato. Malinaw dakul na barangay, halos 29 barangay kan Banuan kan Malinaw ang apektado kan evacuation dahil lang ang Malinaw susugdigdi kay MDRRMO Dempsey Alcala maski maguran-uran sana grabe ang naapektaran kan tubig sa pirming pigbaba ang malain-lain na porsyon kan Malinaw hali sa mga sa tubig na hali sa mga salog na hali sa bulod sa sabayang pagkanghali sa dagat kaya ang 29 barangay kan Malinaw nagkaigwagabos ni evacuees na ang ipiglikay ang mga ini sa tubig. Mayon na nakapagpa-evacuar asin pong kan evacuation ang Banuaan kan Tiwi. Tiwi. Initabi pa di dahil ang takasubagong aga rumi na lang kauso tubig kan dagat sa Tiwi. Rina laop sa ibang arong sa tulong mga barangay. Igwa, ano yan, storm surge na Compadreng Jomar? Sabi ni MDRRMO Manuel Damo, may kukonsider na storm surge ito na bakuso sa normal, so level kan tubig, although low tide, pero sa tubig, suminaangat sa mga ubas. Roger, anong mga barangay ang sinakob over? Barangay Lourdes, Barangay Baybay, asin Barangay Sugod. Baybay and Sugod. Lourdes. Lourdes, Baybay, Sugod. Mga anong oras nagkaigwa na ning storm surge tabi, Compadreng Jomar? As early as mga 9 o'clock to 10 o'clock, kaya nakapagpuntulo sila kan evacuation. Tapos sa mga residents, yun ang duminuro lang sa tendang mga arong. Yun. So, yun na po pinag mismo ng hali sa MDRRMO, storm surge, yun na yan, linaog na ang Baybay, Lourdes, Sugod, Kantiwi. Pero, ano tabi, Compadreng Jomar, daiman ni napeligruhan na buhay, tabi, over? Daiman pa deta, so pagtaas kan tubig, antisipado ko baga natatanaw nitang harayo pa, nadarakula sa ukol. Iyan, pigdadagog ko sa report ng talaga, medyo hunas, nahihiling kan tao, to sa lawod, nagdadakula sa mga ukol. Roger, on that, surunod-surod sa ukol, sundo na, uminabot mismo duman sa mga arong baga sa may baybayon, Yan. na Okay. amayunong panganida, kung iisipon,
Kumparado sa pag-abot ng bagyo. Di tiripo puro klusa na sa mga tao. Buruklusan, Nako. nakapag-order tulos nin mandatory evacuation si Mayor Rami Villanueva ang aga, Oho. na kinakaipuan tapuson bago mag-udto. Kaya Yan. naamay ning kabangang aldaw so tiwi. Iyon matindi pala na siribot-sibot sa tiwa, no? Storm surge. Sige. Lord Your Honor, tinapot ko si Damo, ano yan niya, kung pwede ka nang i-consider na isang sorts, tingnan naman niya pa. Mabinigla sa nabaga ngayon. So, primero, sige sa Rakula Kanukol, hanggang doon na Rakula Sukol, inarabot sa mga residentes, so mga residensya. Yes, oo. Na dati-dati, dahil pig-abot iyan. Nagpapababa ka subago, pero ngunyan, aramong ko giraray, taday naman ako mapir sa pasiring duman, ako na kung nasa nagiraray si Mr. Damo, para i-confirmar kung ano na ang sitwasyon duman sa mga baybayon, na lalo pat nasa may partikang katanduanis na. So, o si Bagyong Bising. Sige. So, kasubago pang alas 8 yung inaga hanggang mga alas 12 niya daw to. So, iba kwartahan na sa mga nasa delikadong lugar. So, particular po sa mga pagbabanggitang delikadong lugar, so nasa gilid kan mga ulod sa mga landslide, so mga nasa gilid kang salog para sa flooding, as in particular po so sa eastern search area, mga coastal area, sa iyong nahiling taon niya na medyo delikado. Ano po, kasabagong aga, medyo big-arabot sa mga harong, yan sa mga coastal area, particular sa may Partikan Lourdes, hindi sa Baybay, sa Barangay Baybay, sa Barangay Sugod. So, yun po ito so mga nag-evacuar. Oo. So, arayo pa ang bagyo, di ba? Luyong pa. Expected na pinakaharan ni ata kay ni sa Kadagan at yan na alas 2 maaga. So, Tama po. expecting na talagang mas malala pa yan na masasabi tabi yan na storm surge? Opo, naglalangkaw po so tubig sa naglalangkaw sa mga hukol. As in, pinag-expect pa yan na magkukusog siya. Siyempre, habang naglalangin sa medyo nagkukusog man so para sa kadagatan. So, bilang pag-ingat sa yung mga residente, so, iba kwarta po din, particular sa matanga pag ang expected na pagtama ka for pinakangaraling partihan sa tuyang banuaan sa Bagyo. Si Mr. Manuel Damo Tabi Pio, ang MDRRMO kan TV. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadre Jomar sa mga storya. Situationer man dyan sa iba pang lugar kan Tiwi o kaya kan First District. Autod ha, Barangay Baybay, Lourdes, Sugod kan Tiwi. Linaog ni tubig dagat, tigo konsidera ng storm surge kan MDRRMO. Taod-taod ipapakonfirmar tayan kay Dr. Cedric Daep kung ano man ang gadiyan. Kung may informasyon na nakaabot sa inda, manangod sa detalyes kaan. And so rundown po kan Pag-asa, tibaad makahuron taman taod-taod ang gobernador man kang Catanduanes. Kung available po si Governor Boboy Cua. Anong advice mo Pading Nal? Si Pading Jim, standby muna, ta inabot kita kan oras, ano? Pading Jim, standby muna, ta mahanap buhay, Horacio Imperata, pagkatapos an Angelos, station break, and then buwelta kita sa satuyang special coverage. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us,
O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. let us pray. Pour forth to beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, through the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alasay stress nin pagkahapon pagkabanggi sa bilog na Pilipinas. Doro-diretso kita sa ikaduwang oras na kan sa tuyang special broadcast kan PBN DZGB AM sa pangarang kambilog na fuwersa po kan DZGB si Madam Brenda, Presidente Madam Brenda, si Sir Nonoy, si Sir EVP SM Glenn, VP Henry, sa opisina si Madam Shirley Dilumen, Madam Chi Antibula, si Madam Mariel, News Director Edwin Peralta, News Manager Mardela, VP Henry, and Mega Force Patrol, Jomar Jimmy Al sa kuyang kompadre, si Ann, si Luen, si Renz, sa Manibela si Henry Boy Mata, Technical Control sa kuyang kapartan gunyan si kompadre Nal Baldo, Bonjing Tanay Chief Tech Maniti, asin pa si June Napolis. Ang yaon dyan ngunyan sa IT si Arvin Laad. Tinaman po sa IT man, kasabay taman si Richard Astor. Siyempre si Angel Mustaza.
Isay pa, gabos na padingnal ano? Ako po, si Pio Fernandez. Taud-taud man, makakaulay ta, ano? Apudan taman ang probinsya ng Albay sa paagi na sana sa paagi ni Dr. Cedric Daep. Sa tuya man na pinagibo ng lakdang para makapaghanda kaining bagyong si Bising. And sa Catanduanes, we'll try to get in touch with Governor Boboy Kua. Taduman medyo hurharan ni sinda, and in fact nakalaog sinda nin diit sa may teritoryo kan Bagyo, sa lawas kan Bagyo. Ang sa kuya pong cellphone number sa mga Globe subscribers 0926 0156020. That's 0926 0156020. Sa Smart 0961 7590888. Pwede man sa kuyang Facebook account Pio Fernandez, as in sa Messenger account Pio Fernandez. Diyan man po sa chat box, marahay na banggi po hali sa Pilipinas, sa mga nakalagon sa samuyang official Facebook page DZGB News Online, netwide, worldwide. Makishare po makishare sa indong mga friends kan samuyang official Facebook page sa kaning dakol kitang mapaabutan ng informasyon, espesyalmente sa mga nasa luwas kang nasyon. Matawan ta sinda ni nagakandigong sitwasyon digdi sa satuyang kinamumugtakan. And siyempre pwede man po diyan sa YouTube. Sa YouTube hanapon lang nindo DZGB Legazpi City. Sige po, dire-diretso na kita kan mga istorya diyan sa luwas. Aramon tamunan situation naman duman sa tercer distrito kan Albay. Establish natin ang linya, compadreng Nald. Okay, ang linya hindi naputol ni Pading Jim. Aramon ta ang mga situationer. Compadreng Jim, location, go ahead, good evening. Yes, salamat tabi pare, maray na banggi sa mga paraantabay, pinagtutugay gaya niya tungo niyan an banwaan kan na piduran dahil ang taduang lado. An pinag-iiskusar kan MDRR mo, na particular ni Sir Noel Ordoña, dangan ni Mayor Alan Arandia. So mga stranded na mga pasayro na hali sa iba-ibang lugar na nagarabot padigdi sa pier kan Piuduran, na kung saan dahil pwede digdi sa may pier, sa pier mismo. Primero, baka magkaiguanin ni storm surge aboton ining PPA, pan Peaceport. Kaya ipinagdis kita 98 individual na mga stranded passengers sa TESDA tabi pa sa sentro. Arayon na sa TESDA. Ngunyan, ang kondisyon sana, habang yan sinda sa mga kwartos kayo magsunod sa mga health safety protocols, mag face mask, and social distancing. Dahil ang pigi bitaran digdi so ulakit kan na virus, and apira kay ni sulukal man so digdi sa banwaan kan pidra ng mga residentes an pinagpaibakwar so barangay Banawan and barangay 5 dahil ta gilid inig kan salog, dakulang salog tabi pare, kaya pinag-evacuar man sa iba-ibang safe na lugar. So iba sa mga kapamilyas lang ninda. Dahil ta pinaghihiling man na medyo bakuman makusugan na bagsakan na uran pon pakasubago hanggang sa ngunyan, pawara-wara man ngani. Kaya pasalamat man na lokal na gobyerno na arog sa nakainian sitwasyon, and antisipasyon sa na nagpa-evacuar sinda tangani na kuning kaso at siya napagkabanggi kumusugan uran, safe na mga residentes na nasa dilantiranin na posibleng pagbaha tabi pa din. And itong mga pribado na mga lunadan, mga van, naglaog na lang sinday na naglaog dito sa TESDA. So may kayang makalaog, maka-accommodar hotel, luminaog na lang sila sa hotel tabi pa din. So iba, so driver, painante, yaon sa mga van ninda, na iguanin babantayan, kaya 98 sana individual ang yaon sa TESDA. Yan, 98 personas ang yaon sa TESDA. So mga hali yan sa Metro Manila na mabalyo dyan sa Kabisayaan. I'm just wondering, tanag-issue na baga so LTO
na dai na magbiyahe pero nakarulusot pa man giraraya de. Ayun na nga, pinag-trace niya to ni Kasubagot. Nag-advise na si Sir Noel Ordoña sa mga borders, pati duman sa Santa Elena and digdi sa Agos sa Pulangi, na kung po pwede, kaso hapon pa, dahil ultimo na itong biyahe kan barko, na kung po pwede, dahil na sila magpalusot nin mga pasiring sa Masbate, share to man sana na ma-stranded digdi sa Pier Can Pidoran. Iyo man ang pinagngangalas digdi sa pier, natataw minarabot pa inidigdi, nakarantos pa inidigdi. Yes. Pero ang sabi duman sa follow-up niya to sa border, sa pamamayo ni Chief of Police James Ronatay sa Pulangi, ang pagtubod nila, baka bako nangaragi ang digdi sa border control. Iyo na nga niyan. So gusto Digdi sabihin, sila, maski arog kay niyan panahon, dahil man niya kami digdi nagpapabaya. di gustong sabihon, kung arog ka ng line of answer ni Chief Naronatay, with all due respect, igwasin ng mga lugar na dahil na nababantayan, nakakalusot iyan. Bako, ang sabi ni ni Chief of Police James Ronatay, digdi sa area ninda, ang solamenting pinalusot nila, duwang truck pasiring sa Sorsogon, ta justified man so pag pasiring sa Sorsogon, ta diretso sa Sorsogon, pass through man sa Nadigsalbay. Pero ining supamasabate, ang pagtubod nila, baka nangaragi ngayaan sa ibang ruta na bako man sa nangya kami ang nagbabantay, arog sa Libon. Yan, tama. Correct. May border man, may checkpoint man sa Libon, sa barangay Abunbon. Oho. Amo sa na ngayon ang problema kung nakalusot duman. Yan. Igwa. Din mga pwedeng lusutan tabi pa di. Roger, gustong sabihin, talagang dai pa napipino generally kan otoridad nagabos na pwedeng laugan na rota mapungpong ninda. Oo, lalo mo niya na malain ang sitwasyon kan panahon. Oho. Tawo man sa nabagangaya kami. Yo, Roger. Lalo na kung magkusog, sabi nga ni, dahil man nga sa moya ti order na mag-dismantle, pero dahil kami maghali digdi, sagod na dahil ki order sa samoya, maski bunok-bunok na anuran o makusugan bagaan na paros, dahil sinda digdi mahali. Roger. So iyan tabi pa diyan na status kan na sitwasyon digdi sa Pier Can Pidoran, dahil masimbagan kung saan mananggat ini nag-aragi. Yes. Samantalang bigapot manining mga driver, nag-aragi dasin dadig di sa highway. Dahil na masabutan kung saan nagtataram. Iyo, oho. Buda, sa pagpabiyahe, kumpadring Jim, hali duman sa Metro Manila, dahil talaga yan mamamonitor, dahil mapupugulan ta, itong suorden, kang LTFRB, nag-refer sa na ito sa mga bus. So mga bus, madali na mapugulan. Taigwasin ng mga terminals, buda, hiling, identified tulos, pagdalagan sa kali, mga bus iyan, na mga nagbabiyahe, mid-bid, igonin nagkakadigong markings, pero ining mga nasa van, maski sain-sainin minahali sa Manila, and ang laban na sana is dyan sa mga control point. Ang driver kan, kabisado pa yan lugar, Yes. ang lulusutan ninda. Oho, Kaya kaya... may punto man si Chief of Police James Ronatay. Bala na sinda. Basta digdi sa Pier, sa Pier Can Pidoran, sa kuha na ninda naman ay harman inikan na lokal na gobyerno, 24/7 man ang sendang operasyon. Roger. So, iyan tabi pa diyan pinagatugay gaya niya to, mantang digdi sa Kamalig area, so tumpa man lang ang ipinag-evacuar part sa barangay Salugan. So sa Lugan, residentes na medyo arani sa pamitisan kan Bulkan, yaon sa Kamalig North, so tumpa na mga residentes na yaon sa pamitisan kan Bulkan, dilantira kan flash flood, yaon dinara sa Taladong Elementary School Interior. Arayo, pero mas maray na ito na safe sigundig di sa pakipagulay niya to kara Mayor Calibaldo and Kagawad Rodelio Sala. Iyo man na nagmamanihar MDR mo digdi sa banwaan kan Kamalig Dabi Baday. Roger, kumparing Jim, kumusta ang sitwasyon kan ang kamugtakan kan panahon over? Ngunyan sabi pa, ituro tagiti man sana. Nasubago man sana medyo makusog-kusog. Mga 30 minutos man sana medyo makusog-kusog na stormy so sitwasyon kan panahon. Pero after 30 minutes, back to normal. Gari normal. Yes. Kung naikibag yung signal dito sa tuya, normal na kuha nini. Yes. Na pag-turtagiti sa tuya. Kaya po ang tamang pati ini. Oo, yun ay man kay kuha tabi pa day. So, malabagyo. Dahil man na mamatihan digdi sa
sa moyang location sa mga oras na ni. Pasiring kita, ali kita digdi sa may pamitisan kan Bulkan, and ma-proceed kita sa Banuan kan Ginubatan dahil tayo initially 967 pamilyas compuesto nin sobra 3,000 sa 100 sobra individual ang Ginubatan ang gulpion ang evacuees tabi pa rin. Roger, kopya. Daot na kuwaon ta sa mga barangay sarain an mga inay dinarara na sige-sige an pagmaniobra ka subago ka na dinari mo si Madam Joy Marabilia and si Mayor Jima Anang Huko, and actually sagod mo niyan nasa monitoring pa ang mga inay. Pasalamat man nga ni tabi pa din na medyo kuminibra ang dalagan ka na bagyo dahil anta daro dipisil na kon araw kay ni an mga evacuees kadakol nasa mga evacuation centers digdi sa Banuan kan Ginubatan. Kopya. Okay, so yan tabi pa din. Mga dagdag na informasyon na bangang taon di ba pa ng mga monitoring niya to digdi sa tuyong area of responsibility sa 3rd District. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jing. Hali dyan sa 3rd Distrito kan Albay. So mga stranded duman sa puerto, sa Pantalan kan Piduran, ipinag safety po sa TESDA building Sige, dire-diretso kita kan coverage kan DCGB Typhoon Bising. Alamon ta ang location man asin ang darang istorya ni Ans Nagalero. Ans marhay na Banggi location, and go ahead. Yes, maray na banggi tabi sa piyo, maray na banggi sa mga paraan pabay, sa mga dagdag man yatong bareta, kalmado mo niya, nagkaperang lugar, digdi sa syudad kan Legazpi, maski na nga nasa tao kita kan pag-andam, kaya bagyong Bising. Location kan DCGB News, naglilibot kami ngunyan sa kahalabaan kan Legazpi Boulevard, sakop inikan barangay Dapdap, Legazpi City, pasisiring sa may puro asin laba, kung sain Sir Piyo, pinag-obserbaran ta, kalmado pa man digdi ang dagat asin nawara manin nanonotaran kita na pag-uuran sa mga oras na ini. Susug sa pag-libot-libot initialmente kasubago kan DCGB News na iling pang dahil nga sa sarado ining sa Awangan Park pasisirin sa Legazpi Boulevard, talagang diit sanaan maiiling mo di kundi mga pribadong vehikulo na sana nagbabiyahe pasisiring sa lugar na ini. Ini ang lugar na talagang bumonitor kan gobyerno lokal kan Legazpi sa pagikan CD RRMO dahilan sa ini ang nakakasakop man kan mga coastales na barangay sa syudad kan Legazpi. So ngunyan sa Piyo, kalmado pa na sitwasyon digdi, mantangkon ang aaramon taman na sitwasyon ining sa kahalabaan naman kan Rizal Street, kung sa Albay District pasisiring sa sentro kan syudad kan Legazpi, halos wala ng mga tao sa luwas tabi sa Piyo, sararay na ang mga residentes kan Legazpi asin ang pampublikong transportasyon, talagang manigdiit na sana nagbabiyahe sa mga oras na bilang pag-andaman kaya bagyong Bising. Sa ngunyan, pinag-aram kan DCGB News gikan sa APSEMO na kompletong detalye o initial na detalyes man kan bilang kan mga evacuees sa bilog na probinsya kan Albay, alagad depende na ipapataw sa tuya tiga ko-consolidate pa daw ini sa Piyo gikan sa mga munisipyo sa syudad hindi sa bilog na probinsya kan Albay. Roger Ans, tibaan may mapasyarang kamo na mga evacuation centers aramuntaan kamugtakan kan sa tuyang mga kababayan dyan sa Legazpi, over. Roger, sa Piyo, pagkatapos mo di mahanap kami mga evacuation centers, aramon naman kung kumusta ng sitwasyon naman, hindi man napigpapautob ni Alcalde Nobel Rosal na dapat daw mautob man girara ining health protocols, maski na nga ni siribot-sibot mo yan sa pag-evacuate lang kay Bagyong Bising. Roger, ining nag-roll na video sa satuyang broadcast, iyan so kamugtakan ngunyan kan Legazpi City Boulevard maliwanagon limpiado gari nag-uran-uran sa nagdiit kasubago ads. Yes po, sa Piyo, talagang maliwanag di kalmado, and although may nagkairiling na kita na ini sa mga oras na ini mailing may ining basura gikan sa area ining boulevard, medyo pigpalig naman pasiring digdi. Wagas ini Sir Piyo. So basura nahali sa dagat, naagyan mi manager ko subago kapag libot ko, igwa na ni nakalaog naman so mga kahoy baga, mga purutol-putol na kung ano-anong mga puuning kahoy iyan so hali sa dagat. Roger, yung manangga din sa Piyo, nagkapera man, nailing ta mga plastic and mga commercial products na katapok man digdi sa kadagatan kan Legazpi Boulevard. Roger, kopya.
So yan ko na, Sir Pio, malibot man kami sa mga evacuation centers para mantaang sitwasyon kasi po yung mga kababayan ngunyan nakita na sa signal number 1. With Boy sa Mobil, Ans Galero, DCGB. Salamat tabian sa mga dagdag na istorya. Legazpi Port Area. Medyo kalmado, dainin masyadong uran. Sa tuya pong padagos na pagtutugay-gay kaining kamugtakan niya to in relasyon kan bagyong si Bising. Sige, kumpadre Gnal, digwa ka dyanin mga dapat na ilaog na hanap buhay. Meron ba? Taon-taon no, tamahanap buhay muna kami. Buda may egot man muna ko. Tatawan taning sumada, primero so pahayag kan pag-asa and then apudan taman si Dr. Cedric Daep and tiba nakakontak man kita duman sa Katanduanes. Pakalis po kayo medyo horalawig na parada. Mga mommies, hindi porket mommy ka na, haggard na agad. Feel sexy at maging okay na tummy. Ito ang Mixed In Capsule with Fulvic Minerals. To stay fit and slim, mag-Mixed In Capsule with Fulvic Minerals ka na. Tiyan na flat? Yan ang sikat. Doc F Mixed In Capsule with Fulvic Minerals. Mixed In Capsule, the slimming formula. Available at thebigsistore.com, thebigsea.org, and the Big C Centers nationwide. FDA approved. Mixed In Capsule, 20 pesos lang SRP. Sa bawat bili ng Mixed In Coffee Box, may libreng 10 Mixed In Capsule with Duke F Minerals. Ang Doc Alternativo, the Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Si Juday po. And Luna! Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag di na-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya mag-Nesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, Yan ang kompletong Nutri-Chan! Choose Nesto Grow to grow happy! Nesta Grow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sa iyong isip at iyong galing, kahit saan dalhin, humahanga ang kahit sino. Iba tayo, iba ang Pilipino. Sagana sa pag-asa, na sa'yo'y mag-angat. Walang aatras ang hirap, makamit lang ang pangarap. Kasi yan tayo, yan ang Pilipino. Nakakabilib talaga, lahing mapanlikha. Lakas tibay, galing mo, sa puso mo'y dumadaloy. Ibang-iba tayo, iba talagang Pinoy. Di basta bumibitiw, paulit-ulit mang mabigo. Pag nadapa, tumatayo uli, iba tayo. Di susuko, umaagos ang pag-asa sa iyong mga dugo. Kamuntag ang pag-ibig sa iyong ngiti. Walang islang atrasan ang lahi mong palabas.
Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrient, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrient, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Sizzling. Nagkakalakaga. Nagsasangaw. Nag-aaso. Ang dapat sa astig na init. Malipot. Nagyeyelo na Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakun wasak. Red Horse, ito ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Si Juday po. And Luna! Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag di na-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya Magnesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, Yan ang kompletong Nutri-Chan! Choose Nesta to grow happy! Nesta Grow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Radyo Balagon Kaito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras Pilipinas, asin sa Radyo DCGB Special Coverage, alas 6:28 nin pagkabanggi. Sige po duro-diretso na kita kan sa tayong special coverage sa natatandang 30 minutos po mas ameno sa satuyang turno niya na pagkabanggi. Pinag-dial ko po ang cellphone number ni Sir Cedric pero day po nagasimbag igwa iyan ni importanteng pinagasikaso pag mga araw kayan. We'll try to get in touch man tabi duman sa probinsya ning Catanduanes ha.
Standby all units primero tang inapudan sa ikaduang kabtang last 30 minutes kan sa tuyang broadcast ta ikaduang oras kan sa tuyang special emergency broadcast. Medyo so linya ni Dr. Cedric Daep kan apse mo albay may pinag asikaso bising-bisi ang apse mo kan albay duman kita sa probinsya kang Catanduanes ta basado sa pahayag kan Pag-asa Kasubago sa pagkipag-olay niya to asin sa pag-analisar ninda kang panahon. Medyo huroharani sinda, in fact nakalaog nindiit sa lawas kan bagyo ang probinsya nin Catanduanes. Nasa linya po, standby all units muna yung news team sa luwas. Standby all units ta naka-establish kita ning contact sa tuya pong gobernador man dyan sa Catanduanes, si Governor Boboy Cua. Yaon siya mismo sa Kapitolyo sa Operation Center. Go Boboy, marhay na banggi. Si Pio po kan DCGB. We're on air sa samuyang special emergency broadcast tabi. Pio, good evening po Pio. Kasi nabanggi man sa mga listener. Opo, salamat sa pag-akomodar kan sa muyang apod. Gob, primero po, kumusta ang sitwasyon dyan mo na sa Catanduanes at least sa indong lugar dyan? An kamugtakan mo na kan panahon? Go ahead, tabi. Pio, kasuaga, medyo makusundang dagat, pero kung yun na bandang hapon, lalo nagkusog yung alon talaga, kaga minapusak talaga sa mga seawall. And yun ang mas, yun ang mati-mati me. Then yung uran naman, paburbog lang yung uran, pero yung duros talaga, halos na yung duros, dahil hangin na makusog. Yun ang kaya medyo kumbaga medyo safe kita mga kabitang safe so far. As of this moment, safe kita dahil nga na 4 o'clock Kasubago ang tapat kang mga 10 o'clock Kasubago ko ang tracking is 10 o'clock ng aga, katapat ang bagyong team. So, katapat ang bagyong katapat ng ka-level ng mismong Virac, yung Virac and San Andres, yung level. But, kang 4 o'clock, check ni so position kang bagyo, 13 lang, meaning nagbaba siya sa 15 kilometers per hour dahil napansin ni so movement pa lang kang bagyo, so track ng bagyo is nag-west northwestward, meaning naglaog, nagdukot sa tuya, kaya imbes ang pataas niya 15 kilometers, naging 9 kilometers na lang per hour computation. Kaya medyo nagdelikado kita medyo madelikado kita sa northern part of Catanduanes. Baka midnight or early morning baka maglaog sa inner rain band kang bagyong ini, mas makusog pa ng uran. Kaya ito ang dapat mag-ingat sa kung may mga listener ka tabi Pio na from northern part of Catanduanes, dapat mag-ingat sila dahil tonight, siguro midnight or early morning, tumama ini. Nakadukot naman ang bagyong ini, ang matang bagyo na posibleng mas makusog ang uran and magkakaigwa ng makusog na duros. Opo. Gob, iyo man ang gadtabi, so taramon man, so analysis ni Rainiel na Mago, digdi sa Pag-asa region, ini managad na banggi, sundo matanga, and sa aga, iyaon ang posibleng tama kan heavy to at times intense rains ngani, alos puro pareho ang sitwasyon kan albay buda Catanduanes tabi. Gob, now, I understand na igwa na tabi ka mo dyan ng mandatory evacuation nga ni tabi, Gob, na pinagpaluwas mo as early as Kasubago pang udto, over? Ayaw, Pio, dahil nga nag-declare na baga ang OCD5 ni red alert. Automatic po yan, magkakagawa kita ng mandatory evacuation. No? Kung sa'yo right now we have
To date, yung latest po ni PIO, we have 6,806 families evacuation center. Different evacuation center, mga eskwelahan, barangay, and munisipyo, and composed of 26,456 individuals ang accounted tangon yan. But of course, dahil man kaibahan dyan, dahil mga report pa halik sa programa ta sa Sirong-Sarong, na kung saan naging kultura talaga ang pag-aaral ng mga kalamidad, na ang mga sa barangay, sa ibang masarik na harong, nagpatagos mo sa kasaraning hinda, as in pagpapakaon ta. Normally, naaraman tayo ang number of evacuees sa mga private houses after the typhoon. So, nare-report yan. But, aron kayo mga panahon, dahil kita mga record yan. So, aduman lang sa mga government facilities ang may record kita, PIO. Opo. Now, Gob Tabi, gura ano ka handa asin anong asigurasyon kan Kapitolyo na ining mga nag-evacuate so mga nasa evacuation centers aaboton the soonest possible time ning ayuda. Tabi, go ahead. PIO, delegated sa kumbaga, pag-awit kayo sa evacuation, tulong sa barangay and munisipyo, halos nainot mag-response ang munisipyo kayo ng barangay. And then, after the typhoon, nagpapadala ng mga relief goods pang kaya. So far, dahil ang problema, sa mga sa Kapitolyo nga may mga evacuees pa na pinagtawatan ng mineral water and relief goods para pag-igisa ng pagkaon. Opo. Now, Gob Tabi, logistically, kumusta ang kakayahan ko niyan kan LGU Catanduanes Tabi, kan probinsya, para masustain ang pangangaipo pagkatapos kan Bagyo Tabi? Over. Iyo, medyo nakaaging support tayo ko sa tuya. Baga last year is just 5.5 months ago pa lang ito. Kumaga sa mga savings kang bawat munisipyo and barangay, from barangay, municipal and province, medyo exhausted yon. But of course, this year pa budget, doon makita yung nakalaan na pondo sa disaster. But recently, nag-abot na so ayudang magasal hali sa di ko lang OCD to o NFA or DSWD, so mga Korean rice na grant na recipient man tadi ang bawat munisipyo ng buong probinsya ng Catanduanes. So hopefully, ikaw pa mo silang stock sigurado makasustento ka mga pangangaipo ta sa mga evacuation center. Pero iyo ang kultura dito sa Catanduanes, just after the typhoon, sigurado ko sa aga kaya ini baralik na ini sa sendang mga harong. Kaya din ang problem. Kaya po din kung talagang nag-uurang pa for the kung palagos ng oran, maski na ina sa Bagyo, yan talagang kaya po sa mag-ayuda sa inda. Gob Tabi, sa imong pangapudan, kung ikaw ka pang gustong idagdag and the assurance na diretso ang pagmantinir asin ang pag-antabay ka na opisina kan gobernador. Go ahead, Tabi. Iyo, primero, salamat sa inyong madahon na pahayag kita. Siyempre, ang tuyang, sabay pa mo naglampas ng Bagyo, naglampas pa namin kadigit. Siyempre, mag-ingat na siyempre kita, alam mo sa mga diyan sa mga low-lying areas, kasaning Misapa, coastal areas, mag-ingat kita, ang ganda ay magkalma, ang panahon. Pero mas delikado po yung sa northern part of Catanduanes na malaog pa lang sa event mo yung matanga o maaga. 12 midnight or 2 o'clock ata ang forecast na aagihan ang tip of Catanduanes. Which is 4 towns ata ang pwedeng tamaan ka ito. Na lalo na sila na dapat mag-ingat ano ito mangyaring ilang casualty, although
Suod man kita sa aron kaning sitwasyon kaya bako man mapagalti ang pagpa-evacuate sa mga atyao sa delikado ng lugar. Sana maghanda itang perme, alert itang perme as in adyaon ang tutuyang pagbantay, lalo na sa mga barangay officials na talaga mag-honda. Kung nga po maghahali, hanggang ganyan, dapat mapahali pa sa mga area ng harap sa mga sapa sa lagat. Kaya, uya kami handa na, so far piyo, di kitang landslide mo, unless nga, kadang oras na daw part of Catanduanes. Pero so far, big kita sa south, yung Catanduanes, medyo okay pa mabay, kamatang recorded mga landslide. Kung naman siguro dyan, mga kadikit lang. Pero, dahil nagkusugsuran, kaya I hope dahil maning nag-landslide piyo. Okay. Sige tabi, Gob. Salamat din Marhay. Keep safe ka mo dyan. And God bless tabi. From time to time, yaon ang DCGB para magtabang man tabi dyan sa inyo sa Catanduanes. Salamat piyo. Maraming na bagyo. Okay, mga tugang, si Governor Boboy Cua, yaon mismo duman sa Kapitolyo, sa Operation Center, nag-antabay, nagdidirihir, nagmamando asin nagsusubaybay sa padagos na pagtaunin ayuda, pagreparo kan mga taga Catanduanes si Governor Boboy Cua po duman sa Kapitolyo kan Catanduanes. Ano tabi? Sige. Yan na sitwasyon man duman sa Catanduanes. We try to get in touch digdiman sa probinsya ding Albay. Duwa kaya ining probinsya na sa tuyang pinagatutukan magkataning tainian perming naon ng bitan and malaog nindiit sa teritoryo po kan Bagyo ining si Bising. Now, we try to get in touch with Dr. Cedric Daep. Baka pwede na makahuron ta si Sir Cedric. Baad kung pwede naman. General situation sa probinsya man kan Albay. Ang tawan taning rundown itong supahayag kan Pag-asa. Kasubago sa pagkipag-ulay niya to kay Sir Rainiel na Mago. Ano po? Sige po, ayan nag-ring ang cellphone. Ayan, naputol na tabi ini Dr. Cedric Daep. Well, anyway, sige, sana tatada niya tong 17 minutos bago magabot ang alas 7 nin pagkabanggi. Tawan ta po ning rundown na. Primero ang kabugtakan kan panahon dara ka ining bagyong Bising. Kasubago, nakahuron niya to si Sir Rainiel Mago kan Pag-asa Legazpi. Ngunyan, oni po ang rundown kan kamugtakan kan bagyong si Bising. Good news primero, salamat sa mahal na Diyos, dai na nagkusog ang bagyo. Imbes nagluya ini. Kumparado kasumang nakaaging oras, nagbaba na sa iyang puwersa. Pero makusog-kusog pa ini. 205 sagko 250 kilometro por ora an sa iyang persa. Nagluya ini kumpara sa mga nainot na mga oras. As in, ikaduang good news, ang sabi ni Rainiel na Mago, generalmente, dagat talaga ang direksyon ni Bising. Hababao na ang tsansa na tumama pa ang kabilugan kan bagyong Bising sa arin man na Kadagaan, kan Bicol, as of now, and baging iba pang parte kan Pilipinas. Mga bandang alas 10 da taod-taod, lalo pa ining makibrada, matipay, patoo. Okay, sige. Kasubagong alas 4 nin hapon, ang sentro kan bagyo, 290 kilometros este kan Virac. Coordinates 13.5 norte, 126.9 este, duman sa mga nagtatracking po sa mapa. Ang Legazpi naman, kung iyon pag-urulayan, distansya alas 4 nin pagkahapon kasubago, 345 kilometers east
of Legazpi. Iyan so ang spoon kan sokol ka yan sa tahaw kan bagyo sa mata. Okay. Ngunyan tabi, ang kadakulaan kan bagyo is minaabot pa minsan sa 600 and 800 kilometros per ora. Kilometros ang kadakulaan. And ang kabangakaan is 400 kilometro po ang kabanga. Yan, okay. Ngunyan, ang Legazpi, kung ang Legazpi ang pag-urulayan tabi, medyo ang distansyata sa bagyo, taod-taod na pagkabanggi, mga poco mas menos 150 kilometros hali duman bako sa tahaw kan bagyo kundi hali sa pagirilid kan bagyo. Yan ano? Yan. So medyo luwas kita sa bagyo. Okay? Ang katanduanes an medyo laog talaga nin diit. Yan. Ang katanduanes. And ang mamamate ang tatabi, primero, inutunta sa katanduanes, taod-taod, medyo makakamati ka mo dyan, nin paros na mga 61 to 120 kilometers per hour, Buda, unconcentrated na rainfall dyan sa katanduanes. Ngunya na matangang banggi, sundo yan dyan na maaga sagkod sa aga. Kaya sabi bagan ni Gobernador Boboy Kuwa, iyon ang pigantabayanan man niya mo digdi, lalo na sa mga nasa norte kan katanduanes, na tibaad, sawisawan pa kandarang uran, concentrated rainfall, magpuon sa moderate to heavy to at times intense rainfall. Darakan bagyong si Bising. And sa Albay naman, uni po, moderate to heavy na sana. And paminsan-minsan intense, tabi. Diyan man iyan na matanga sundo taod-taod na maagahon. Ang sulamenteng nasa sinyal numero 2, Katanduanes. And ang sinyal numero 1, sa gabos na mga area man, kan Bicol Region. So, iyan po tabi ang synopsis kan bagyo. Ang direksyon niya, west-northwest sa rikas na 15 kilometro per ora. Yan. So, yan po tabi ha. At least natawan tanin maliwanag na ladawan ang sa tuya pong mga paraan tabay. So, yan po. Na sitwasyon kan bagyong si Bising. Salamat sa mahal na Diyos. Tao yan, nagikibrada patuo an sa iyang direksyon. Sa ipinagpaluwas man na datos kan Depensa Civil, persona na i-stranded ngunyan sa manlain-lain na pantalan kan Kabikulan. Kasabay na dyan so yaon sa may Piuduran. Ano po? And sa mga pamilya naman na pinag-evacuar, ang record pa sa nang nakaabot oficialmente sa Depensa Civil, 326. Pero iyan po, masalangkaw yan sa mga maabot na oras. Sa Katanduanes na ngani, 6,000 na pamilyas na ang pinag-evacuar. Duman sa Tiwi, nagkaigwa na kan pinag-apod na storm surge. Ano? Sabi kan taga pagtaraman kan MDR Armil Tiwi, basado sa report ni Jomar, linantupanin tubig dagat ang barangay Lourdes, Baybay asin Sugod kan Tiwi. Kasubagong mga alas 9, sundo alas 10 nin pagkaaga. So ang mga residentes duman nakapag-iskapar man and daimanin na piligrohan na buhay sa nasabing lugar.
Sa Santo Domingo, nagkaigwaning extraordinaryong iibakwar ang mga residentes. Pinag-qualify iyan ni Action Man, Alcalde June Aguas. Extraordinaryo ta so ibang mga personas, pamilyas na dati-dati, daiman nag-iibakwar hali mismo sa sentro, nag-irevakwar. Na ang sabi kan alkalde, maray an arog kaya na indikasyon ta nag-iisip nin kaligtasan an sa indang mga residentes. Nagpaibakwar man po ang gabos na mga munisipyos na igwa nin peligro sa landslide, flash floods, lahar, asin storm surge. Pagkatapos na ipinaluwas kasubaagong mag-alas 11 nin pagkaudto ang preemptive evacuation hali dyan sa orden kan Albay Public Safety and Emergency Management Office sa paagiman kan PDRRMC sa pamamayo ni Gobernador Al Francis Bichara. Kaya nag-ibakwar na po ang rinibong mga personas sa manlain-lain na lugar, digdi po sa probinsya ng Albay, naan sa indang mga barangay, nasa peligro kanaon ang bita ng orden. Landslides, flash floods, ining floods, laharas iba pa. Pati na po ang storm surge. Sige, nag-text na si Sir Cedric na daep, pwede na daa. Sa tuyang pag-apod, sige, tawan tanan nin dalan si Sir Cedric daep tabi, kam probinsya nin Albay sa Apsemo bago kita man magtapos kan sa tuyang emergency broadcast kunya na alas 7 taod-taod din pagkabanggi. Yan, nagre-ring na po ang cellphone ni Sir Cedric na daep diyan sa Apsemo. Yan, sige. Pwede na daa. Yan. Sige, baka kung kasubago pa itong text. Ngunyan, dahil na pwede. Dali ko nag-compadring gym ha, baad magsimbang si Sir Cedric. Yan, dahil na gayud pwede na. Obviously, dahil na yan po, pwede tabi. Siguro so text kasubago, yan. Tapaminsan pa ang text, haluyon mag-abot, Sige po. And duman sa Catanduanes, maabot na sa 6,000 na mga familyas ang pinag-evacuar pagkatapos na magkaigoma sila ng mandatory evacuation kasubagong mag-uudto. Kumpesto yanin po kumas o menos 26,000 na individual. Pinag-asigurar kan gobernador na kaya asin dai magpapabaya ang lokal na gobyerno pati naman po ang gobernador sa pangangaipo man po kan probinsya nin Catanduanes. Sandali, mayapon kita. So, tagapagtarampo kan sa tuyang gobernador, si Sir Danny Garcia. Sir Danny, marhay na banggi. We're on air po sa special broadcast kan DCGB. Pio, good evening. Yes, good evening. Sir Danny. Sandali, naga-feedback Sir Danny. Makusugon sa radyo. Naka-monitor pa na sa imo. Opo. Sir Danny, kumusta so far? Informasyon man hali sa opisina kan gobernador, general situation kan sa tuyang probinsya. Go ahead, tabi. Yes, Pio, thank you po. Buda sa mga albayano nagadangog. Actually, early this morning pa, si Governor Bichara was in touch with all the mayors, especially kan mga lugares na naging nasa Eastern Seaboard na ilikas po sa mga kababayan tang albayano just for the night. Doon, sabi nga ni kang pag-asa baga, maluya man ang paros, ang data piga dyan sa uran and so tabag ng paros, baka medyo magka-problema kita. So, early this morning and at 1 o'clock, so marching orders ni Governor Bichara was to evacuate our kababayans from the Eastern Seaboard po. Ayun, sa Eastern Seaboard, no? And duman sa iya bagang orden, pati sa iba pang mga threats, lahar, flash floods, landslides, floods, asin iba pa, isinabay na ito tabi, Sir Danny. Yes, Pio. As a matter of fact, so inot siya sa Eastern Seaboards because of the typhoon and because of the rain, ang taman so mga lahar affected areas na pwedeng uranon so main volcano and magbagsak na naman sa lahar. So yaon dyan so Ginubatan, Ligaw, Malilipot, so mga areas na pwedeng babaan po kang lahar kang mayon. Kumusta ang asigurasyon kan
Kapitolyo, logistically tabi Sir Danny, mamantinir at pangangaipukan mga apektado kan ining mga na-evacuate tabi. Go ahead. Gabos pong Pio na pina-evacuate ordina ni Governor Bichara na tabangan po kang TSWDO ta kan Engineering Office kay Sir Dante Baclao and sa siyempre kay Dr. Cedric sa PDRMC. Iyon, opo. O di sige tabi Sir Danny, kung di panin dagdag hali dyan sa opisina kan gobernador na sa imuan oras, please go ahead po. Wala naman po. Ang pangapudan ko lang in behalf ni Governor Al Bichara, gabos pong albayanong nagadangog ko niyang kipiyo, sana po magdangog po kita sa gobyerno, pigatabangan po kita, and maagi man lang ini sa aga, at least makabalik na kita sa normal tang buhay. Pero sabi nga rin ni Gov Pio, anday ko paglingawan, madumang kita sa evacuation center, madumang kita kung saan, please wear your mask, and tayaw po ang COVID. Iyo, oho. Tayaong kita ngunyan nasa complex disaster operation mode. Tabi? Complex, that's correct. Sige. Complex. Sige, thank Pio, you. thank you po, Opo. and more power sa DCGB. As always, God bless you. Okay, thank you so much. Likewise, tabi, Sir Danny, si Sir Danny Garcia, ang tagapagtarampo kan gobernador kan Albay. Paano ikaw kumpadreng G, medyo inabot na kita kan sa tuyang parameter sa pagsurusiriblagan. Taon-taon si VP Henry alas 7, anin pagkabanggi, and depende po sa sitwasyon sa tuyang hihilingon kung banoan pasistema. And depende man sa instruksyon o kaya evaluasyon kan sa tuyang mga otoridades sa tuya pong pag-broadcast. Sa pangarang kambilog na puwersa kan news team ni Madam Brenda Bayon Locsin, sa pangarang kan sa muyang hierarchy, Madam Brenda Bayon Locsin, Sir Nonoy Locsin, Sir EVP SM Glenn Barcelon, VP Henry, and Mega Force Patrol, Jomar, Jimmy Al, sa kuyang mga compadres, Ans, Luens, Renz, sa Manibela si Henry Boy Mata, sa bilog na technical team, Chief Tech Bunjing Tanay, ang kapantar ko ngunyan si compadre Nald Taibaldo, June Napoli sa Sinsimani Tutanya, sa pangaran man kan admin si Madam Shirley Dilumen, Madam Chian Tivula, si Madam Muriel, Newsroom, siyempre, News Manager Mardela, News Direct Edwin Peralta, sa IT si Arven Laada, si Richard Atos, si Angel Mustasa sa Production Center, nakasabay ta kasubago, si Gobernador Boboy Cua, and siyempre ang pag-asa si Reynel Bago, pati naman po si Alcalde Jun Aguascan Santo Domingo Albay. Sa pangarang kasatuyang mga texters, dahil na po nagkabarasar, pasensya na po muna, and babasahon ko yan taon-taon pagkatapos kan sa tuyang pag-programa. Kung ikaw mga dapat na aktibaran tayan. Buda sa mga nagpaabot maning mensahe dyan sa DCGB News Online, pati naman po sa messenger account ko, buda sa kuyang cellphone number. Salamat po kan sa inyong pag-antabay, and amang Diyos ang magbantay. Masunod tulos po si VP Henry. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang